Āe, kei te hoki atu ngā mahara ki ngā hoa o te Rōpū Reo Māori, Ted Douglas, Toby Curtis, Anaru Robb, me ngā tini mate o te motu, haere hoki atu rā. Ā, tēnā koe Doctor Joe Te Rito, ā, nāhau ahau i pōwhiri, kia noho mai au ki tō tēpu ki te kai i te hākari kua horahia mai. Kei te kōrero ahau mō taku hīkoi ki tēnei ara, ko te ara whakaora i te reo. Me tāku e whakapono nei nā te wairua ahau i karanga ko te reo hei mahi māku. I tīmata au i te, uh, te Wellington Girls College, uh, 17 tau taku pakeke i taua wā. Ahakoa ka whakawhiwhia mai te torōwhe Anna P. Stout mo te Best All Round Student, kāore tonu i whakaaea e te tumuaki taku īnoi kia āhei au ki te ako i taku reo Māori mā te kura ā-tuhi. Ko te Tiamana te Wīwī, te Itāriāno, te Rōmana me te Inonihia aku reo i akohia ai i taua tau, 68, engari tē āhei taku reo rangatira. Nā reira ka tae atu ahau ki Wikitōria, me taku ringa, kei te kite koutou, taku ringa, kei te mau kahu ringa mangu ahau ki taku ringa matau. Ka tae atu ahau ki Wikitōria me te hikaka kia akohia taku reo me ngā tikanga. Ko taku tino waiata i taua wā, koia ko tā Nina Simone, puta mai i te 70. Me mihi ka tika ki a Nina Simone, ko, ko ngā kupu o tana waiata i whakakaha i taku whakapono me, me kaha taku ako i taku reo kia tū Māori mai, waiora mai ahau ki tōku ao. Ko tā te Māori hei whakapūmau i te whakapono i puta mai i ngā apataki tamariki a Whata Winiata. He Māori ahau, he Māori koe, nōku tēnei whenua, nōku tūpuna. Tēnei reo, te reo tūturu o tēnei whenua, o tēnei whenua o Aotearoa. Ahakoa kua ngaro haere kia kaha. Ko mātou ko aku hoa o ngā karaehe reo Māori a taku pāpā i ako i te reo, i ako i ngā mōteatea, i ako i ngā taonga tuku iho. Me ngā tikanga. I whakatūhia e mātou he momo karapu ki te Tennis Pavilion, ki reira ka kōrerotia, ka parakitihingia e mātou te reo, kātahi anō kia mau i a mātou. Ka titoa e Napi Waaka tētahi waiata, E te iwi, e te iwi Māori au e, he aha tēnei, ko te iwi Pākehā kei te ako e, i tō tātou reo Māori me ngā tikanga, waiho ake tātou me te hanga kuare. Nō reira e te iwi kaua e waiho noa, mā te Pākehā koe hei whakaiti e, Kimihia tō tūranga tūturu Māori e, kia kore koe e whakamā. Ka pōwhiritia e mātou ngā tauira katoa o Wikitōria kia haramai ki te ako i ētahi taonga a te Māori. Ko Pāpā tērā e pakanga ana kia whai mana motuhake te reo Māori i roto i Te Whare Wānanga o Wikitōria. I taua wā ko Anthropology te mana whakahaere o tō tātou reo. He tatimana te rangatira. Ko tā mātou he tautoko i tāna e pakangatia ana. Me te waiata a Tuini Ngāwai, tētahi o ngā tino i taua wā, hei āki, hei whakapūmau i tā mātou whakapono. Hei aha te mātauranga a te Pākehā? Ko tāna he patupatu mai i a tātou i tō tātou reo me ngā tikanga. Te mātauranga o te Pākehā, he mea whakatō hei tinanatanga mō wai rā, mō hākanga. Kia tūpato i ngā whakawai, kia kaha rā, kia kaha rā, te mātauranga o te Pākehā. Pāti pāti a ka muri whenua kia kaha rā. Rangirua tāwahi e hoa mā. Ka mutu, ka mutu anō te tānga manawa oranga, oranga, te mātauranga o te Pākehā. Ka tuari te penihana oranga, hei aha rā. Hei patu tikanga, patu mahara, Māori e, a Māori e, kei a koe, Kathy. Kātahi a Hana Te Hēmara ka tae mai ki tō mātou kāinga ki 224 Karori Road me tana tono ki a Pāpā māna, otirā mā mātou tana pitihana e tautoko. Ka whakaaea e mātou, ka tīmata ki te whakariterite me pēhea tā mātou kohikohi hainatanga. I te mutunga iho, ko tētahi, tētahi o ngā rautaki i whakatauria ai ko te kawe me te pātōtō ki ngā whare katoa o Porirua, o Wainuiomata me Karori. I te hui a te New Zealand Federation of Māori Students i tū i Waiwhetū Marae i te marama o Mei 72, ka matapakihia e mātou ko Ngā Tamatoa te pitihana a Hana Te Hemara, nāna i kī, ko te 14 o Hepetema tērā e kawea ai te pitihana ki te Whare Pāremata, nā reira huri mātou katoa ki te tautoko i a ia. Ko hau ko taku pēpi a Te Kapunga mātou ko te tungāne a Campbell i noho ki te hōro o Ngāti Pōneke ki te whakarite i te kai mā te hunga i haere ai ki te Whare Pāremata. Ko Te Ounuku Rēne te koroua i arahi i te māpu pitihana ki te Whare Pāremata. Nāna te kōrero, tērā te Atua e pātai ki a tātou, e pēwheatia e koutou te reo rangatira i hoatungia nā e au ki a koutou. Māku e whakautu, kia tae ki taua wā. Ā tēnā e te Atua, kua ora taku reo rangatira nāhau i homai, i roto i taku whānau, i roto i taku kohanga, i roto i taku kura, i roto hoki i taku hāpori ā-tārangi o te kāinga mō te reo ki Rotorua, kua pukumahi ahau, kua raupā ōku ringa, kua ao ōku wawata mō taku reo rangatira. Nā te aha tutuki ai, kei te pātai mai koutou, nē? Nā te whakapono, whakapono te mea nui. Te koi, te pukumahi me te māia. E hia kē ngā tāpaetanga i tuhia e mātou ngā ihu hūpē nei, Māori mai, Pākehā mai, hei kawe atu ki tēnei kōmiti, ki tēnā kōmiti, ki tēnei minita, ki tērā minita, me ō mātou pou pono i tautoko mai, i akiaki mai, i arahi mai i a mātou. Ngā pou pono pērā i a Te Kapunga Dewes, hoki atu. Huirangi Waikerepuru, Whatarangi Winiata, Mere Te Awa, John Rangihau, Api Mahuika, Kāterina Mataira, Hēmi Pōtatau, me ētahi atu anō. Kua kōrero kē au mō te hui i Waiwhetū 72. I taua hui ka whakahurihia te ingoa o te New Zealand Federation of Māori Students ki Te Huinga Rangatahi. Heoi, ko mātou ērā ko ngā tauira Māori o ngā whare wānanga o te motu i huri ki te whakatairanga i te reo Māori hei reo tūturu, hei reo kōrerotia, hei reo whakaakona ki Aotearoa. Ko ētahi o aku mahi i taua wā, Ko te tuhi kōrero mō te hōtaka WAGS, he hōtaka tamariki o te reo irirangi o te motu. He āwhina ki te tuhi whakaari mōteatea ka kawea e Tāmati Kruger mā ki ngā kura ki hea ake rā. He whakaako kapa haka ki Wellington High School, he whakaako i te reo ki ngā taiohi kēnge a Dennis O'Reilly i Hopper Street, he tarai ki te whakatū kura kōhungahunga reo Māori ki Island Bay, ki te taha o Bruce Stewart. Ka noho ki tētahi hōtaka pouaka whakaata ki te tohe ki a Russell Marshall, Minita o te Mātauranga, i roto tonu i te reo Māori. Ahakoa koretake rawa taku reo i taua wā, ā, me pono, me ū, ā, ka kōrero ki te Minita i roto i te reo Māori anake. Me te nui o ngā hui ki te whakariterite i ngā rautaki hei whakaora i te reo. I roto i te Rā o te Reo Māori, ko 14 o Hepetema 72, ko tērā te Māori Language Day tuatahi. Hoi anō, i roto i ngā rā reo Māori, kātahi ko te wiki o te reo Māori, he nui ngā take i tohengia e mātou ko te Rōpū Reo Māori me te Huinga Rangatahi. Pērā me te reo irirangi, pouaka whakaata, Māori hei reo ōkawa o Aotearoa, Komihana Reo Māori, ā, arā, Taura Whiri, kerēme ki te Taraipiunara o Waitangi. Ka waihotia ērā take hei kōrero mā ētahi atu. Ko taku tino take, ko tērā i ngākau nuitia ai e hau i roto i ngā tau, koia ko te kura aho matua. I te tau 83 i tīmata mātou ko te Rōpū Reo Māori o Aotearoa ki Rotorua ki te mahi moni hei whakatū kura Māori. Ka huihui mātou ki Tūnohopu Marae ki te matapaki i ngā rautaki kia tū he kura Māori. Ko te tau 84 tērā. Kei te kite i a Doctor Joe, Doctor Ngāhuia, Piripi Walker, Tony Waho, oh, kei te kitea a Hīria Tūmoana, Donna Hall, Robert Pouwhare, Tom Roa me ana tamāhine. A Pia. Kua mahue i ahau ētahi. Ted Douglas. Kei roto i tēnei whakaahua. Me rātou kua mate hoki. I te tau 87, ka whakatūwherangia te kura o Ruamatā. I te tau 89, ka whakaturengia e te kāwanatanga, te Kura Kaupapa Māori, engari 10 tau whai muri ake i te 98 ka whakaturengia a Te Aho Matua hei kaupapa tūāpapa mō roto i te Kura Kaupapa Māori. Ināianei kua 66 ngā kura Aho Matua kei te motu whānui, mai Murihiku ki Te Hiku o te Ika, E ātete tonu ana mātou i te aupēhitanga a te Karauna Pākehā. Ko tā Hēmi Hēnare, kua rongo kē koutou i te rangi nei, ko te reo te mauri o te mana Māori. Ko tā Te Heikōkō, me Māori te mana kia Māori te mauri. Hei kupu whakamutunga māku me kī ko te mana, te mauri me te wairua Māori me tiaki e tātou, e tātou katoa. Ko te reo te waka hei whakapūmau i ēnei tikanga. Nā, ka hoki atu au ki taku waiata. To be young, gifted and Māori. He Māori ahau, he Māori koe. Nōku tēnei whenua, nōku tūpuna. E te iwi maranga mai. Kia tūpato i ngā whakawai, kia kaha rā, kia kaha rā. Tēnā koutou katoa.